rumah panjai kitai. Selamat kitai betemu baru bala mayuh ba tampung cherita Empulu. Sekali tu kitai nyau manggai ba tusun ti ke 148. Aki Ugan baru udah uhh bemimpi betemu enggau Manang Seribu ke alai Manang Seribu ngasuh iya ngiru Entemari. Bini niang tusa suba ke anak iya dah ukai ngiru nama nama awak ke bisi mantu aki ugan pia tadi. Sekumbang sida ke kiruh nyendia kediri nyambut pengawa lansam seduai empuru ke deka nikah entebari seduai anak iya puyu endang nya meh orang ke mekuh bilik ugan. Laban seduai menyanak nya sinu meda tudah ugan nadai orang ngintu emparu utai ba bilik nya. Nya alai nama ne lantang amat meh tudah ugan ku jerita udah nya laban iya nyuna kiruh agi ngintu bilik iya nyau bisi entebari enggau puyu ke ngereja semua utai bekemas ke utai nyapu macam-macam meh dalam bilik nya tadi. Nyau kepuas enda bilik nya tadi, bilik ugan nya tadi nyau kemas amat da peda. Tau nadai utai merapuh nadai utai repa agi baka ke udah. Nya alai dalam sagam ati kitai ne engka nya manah seribu tu lalu ngasuh ugan nya ngiru tebari ke anak iya. Serebak enggau Ugan ke bemimpi betemu enggau Manang Seribu, dia Entebari mega bisi mimpi betemu enggau orang tuai siku. Iya ke bauh bendar buk sereta buban. Entebari sigi enda ngelala Manang Seribu. Tepeda ke Manang Seribu nya, dia ditudah Entebari bisi endar iya penakut iya. Iya baka ke deka rari dalam mimpi iya. Laban ku ati iya orang tuai nya orang jai lalu deka nganu tauka ngachau iya. Dini enda enti kitai meda sigi kitai kumbai kitai antu mih udah ka buk panjai au iya ka besai. Manang seribu sigi nemu tebari nya takut ke iya lalu deka rari. Tang sebedau nama tu entebari tu tadi sempat rari dalam mimpi iya. Dia deh manang seribu nya lalu bejaku enggau iya. Endo entebari anang deh takut ka aku lalu deka rari enda aku ngachau tauka beduan deh dah. Aku deka ngidupka deh enggau anak deh. Ari pemayuh kita ke indu ba rumah tu, semina dei bisi penyinu ati meda orang ke nyau enda dapat gawa lebih agi ugan. Aku meda seduai menyanak udah ngereja pengawa iya ke manah endar nulung ugan ngintu bilik iya. Lantang amat pengidup ugan diatu. Iya pa nyau nadai pemedis. Nadai agi sakit udah ke diperubat aku empai lama ke udah. Nya alai laban di tu bisi penyinu indu ke rajin ngintu orang tuai. Aku udah bejaku enggau ugan ngasuh iya ngambi tauka ngiru di kanak iya. Nganti uchu puyu ukai nyau besai lalu nyau ulih ngatur pengidup iya empu. Ditu medi diau ngemata kaya di manah ugan. Dia enda irau laban ugan tu orang ke nelap manah enggau begulai. Udah lepas pengawa lansam seduai empulo tu ila. Ugan deka bejaku ba mua bala mayuh madah kediri. Ngiru dek kanak iya. Nemu tuai rumah negia ngadu ke nya ila dendo. Pia ke manah seribu bejaku enggau Entabari weh. Kena iya ngujung ke jaku iya, dia manah seribu lalu madah kediri empu ngagai Entabari. Ngambi ke deh nemu lalu ngelala aku endu Entabari. Aku tu manang seribu datai ari menua kami da Panggau Libau. Aya deh manah ugan nya aku ke berubat iya munyi ko aku madah tadi. Nya kebuah iya diatu nyau gerai baka kena pedis agi. Taja pan umur iya nya udah tuai. Mupuk aku endo tebari. Pia ku manah seribu bejaku enggau entebari dalam mimpi entebari. Nyadi Entebari ku cherita lalu nadai bejaku seleka nyaut Manang Seribu datai ke Manang Seribu nya lesap ari mata iya. Entebari pen lalu tedani. Lama iya ngai tinduk udah nya berunding ke jaku Manang Seribu ari panggau nya tadi ke ngasuh iya diru ugan ke anak iya. Reti nya ila ugan nya meh nyau ke apai Entebari. Manah meh nya ti iya pia. Laban nya ukai penemu mensia tang penemu antu. Nya ukai antu sengapa ga tang tak manang datai ari Panggau Libau. Pia ko ati tudah Entabari tu tadi berunding kediri pia nya udah ke mimpi nya dah. Nya alai pagi siti, tumu Tebari tu nusi ke anak iya Puyu mimpi nya tadi. Puyu maya nya ku jerita. Kira ke benung dara beketan meh. Nyau deka ngangkat kediri dara endar agi iya nya. Tang bedau ga iya nya entara iya umur 12 taun baka nya meh iya nya tadi. Iya lalu nanya Puyu pasal mimpi iya nya tadi. Eeh titih ka aja minai. Kasih ga meda aki ugan nya te. Nadai orang enggau begulai ka siku iku iya aja. Nasit dia nyau gerai diatu enda baka ke ngelama tu. Pia ku tudah puyu nyaut indai iya. Maya nya sama bisi datai ngulu pengawa lansam seduai empulu nya iya nya Baja. Enggau bini iya sereta ngedua iku anak indu iya ke ada besapit biak mimit ari Puyu. Nyadi Baja tu deh, iya tu menyadi entebari iya ke bunsu bebini jadi enggau indu orang ba rumah Surang. Sida menyanak iya diau ba bilik entebari maya nya. Nya alai sekumbang entebari ke bebela empara ke utai ba bilik ugan tadi. Baja seruai bini iya mah ngintu utai ba bilik Entebari dia tadi. Maya nya Entebari tu iya nya bendar ka nusi mimpi iya ngagai Baja seruai bini iya. Kira iya nyudah tembu pengawa sida lansam nya tembu nya baru iya ka madah ke Baja. Au nya pulai ngagai orang ke niki lalu disambut orang empu rumah bejalai nengah ruai. Naka meh pengerami orang deh. Tating kain sida ke indu nyu bekesering da dinga tang tubuh sida sigi nadai dipeda. Lansam seduai empulu sigi entap duduk atas tawak ke diselap ngena pua kumbu ba ruai pantar tuba dia. Lansam sigi ngena ngepan iya ke penuh ke diberi Keling dianjung Bungai Nuing kiya dua hari ke udah. Lansam tu ulih meda orang Panggau lebuh maya nya tang iya tu enggai nyadi angkat ga laban iya enggai nyadi enda duduk dia ngimbai bini iya. Lalu Empulu ulih mega sama meda sida nya laban ne Iya nya tadi kenyau jadi lansam mega mata iya udah dibuka orang Panggau kini. Nya alai lebuh sida ke nengah ruai tuba nya ku jerita dia keling lalu mai sida iya sama bejalai mansa mua lansam seduai empulu. Dia orang meda lansam seduai empulu sama baka ka nyurung ke jari seduai iya laban seduai iya betabi enggau bala orang Panggau ke mansa nya tadi. Meda utai baka nya nemu meh sida iya lansam seduai empulu tu benung betabi enggau sida ke ari Panggau nya tadi. Mindah ari ruai tuba nya tadi, dia bala mayuh lalu dibai Keling bejalai nengah ruai besai baru. Peda kenu teremang jari sida ke indu iya ke empu ruai deh nyua ke gelas tuak sida iya. Tuak nya tadi tak tumbuh lesap-lesap deh dirup orang. Au bisi deh ku jerita deh. Siku orang ba rumah neging nya ka lungau-lungau pendiau ujak tu sereta selalu seserdah pendiau benama Iging. Taja pan iya bedau nyengala mabuk tang nya meh laban kena senunuh baka orang bukai dah Iging tu tadi. Dia iya lalu mansang ngagai bini iya iya ke benung megai tuak ba mua pintu sida iya ba tempuan dia. Datai ba bini iya, dia iya lalu ngerampas tuak ke dipegai bini iya nya tadi. Eii, anang achau aku dih Ging ah. Nemu aku nyadung tuak tu. Diau deh deh nyin ke dih mabuk duduk ke pantar kin, pia ku bini iya. Empai aku mabuk enda. Nama tuak sadung dih tak. Bekenyak belama. Ngi orang nya mih magang. Kitu ku nyadung iya di ka meda. Mih nya nengeri duduk ba panggau. Pia ku Ijang weh. Nya baul jaku tudah tuai. Anang Ijang ah. Anang chau ku deh kin deh leh. Nyen pantar kin ngu orang dian. Pia ku bini iya ga tadi nguji ngeju ke Giang nya ngasuh iya rari ke pantar. Giang majak deka ngerampas butul tuak nya ari bini iya. Tang bini iya majak ngetan ke butul nya. Nya ku cherita seduai melaki bini tadi nya bentun-entun ke butul uhh nya ari pangan diri. Giang majak ka ngerampas butul tuak nya. Ari bini tang bini iya enggai meri iya, enggai nyerah ke butul nya. Orang ke semak sereta meda ulah seduai nya tadi nyau sama begau merening seduai iya magang. Kelama-lama ke sama enggai alah nya tadi berebut ke butul nya dia deh Ijing laban ke sigi nyau ka mabuk meh nya lalu telechut jari iya ari butul nya tadi. Ai gang palu rebah telentang lelakak ba ruai besai ke tengah orang mayuh nya tadi. Nyu abih ka kena india orang tudah tuai. Orang palu begau deka ngangkat ke iging. Utai ke nyelai udah nya tadi dia orang meda iging tak baka ke ditempalung ku orang ngagai pun tiang tempuan. Iya lalu meredup terengkah melapui ba dini uduk dia. Udah nya peda kenu tuak ke dipegai bini iya tadi tak baka ke diambi orang. Tuak nya tadi lalu disiuh ke orang ba muai ging. Taja pen tuak nya dipeda udah setengah tang meh tak enggai abis-abis tuak nya dituang orang ngagai mua enggau tubuh ging weh. Nya meh tubuh Iging tadi ku jerita tenyu jempuk enggau mua-mua enggau mata-mata iya nih. Iging lalu enda nemu utai agi iya laban iya tadi nyu luput udah ke tepangka terempas ba dini ukui nya tadi. Nibung enggau ubau laban ke sama bejalai begulai enggau bala mayuh dia tadi endang meda sapa orang ke ngereja Iging nya tadi dipeda seduai iya. Ari semua sida ke bejalai nya tadi semina seduai iya nibung aja meda utai ke nyadi nya ulih peda seduai iya. Bini Ging taja udah belaya enggau laki iya tadi berebut ke butul tuak nya nyu sinu iya meda laki iya tadi nyu meliur ba dinding udok dia nyu melapui. Iya lalu mansang ngagai laki iya lalu nguji murus-murus laki iya lalu deka ngangkatka iya. Dini deh nya ulih laban Iging teku cherita orang kelia da umbas iya ga pemesai orang laki nya. Eh anak achau iya dibu awak ke iya dia dulu nemu iya angkat negi deh. Tadi ka uji uji dek ambi dek laluh. kuah lawa kita ke semak tiang para semak dapur. Nya tanjah ke ba muai ne agi. Angkat agi bu. Pia ku Nibong madah ke ibu iya bini Ging. Ninga nya tadi dia da bini Ging lalu muka guai tama ke bilik ngambi utai teku Nibong nya tadi. Datai da iya din peda kenu laluh kuat lawah nama nya tadi uhh kuah lawa teku Nibong nya tadi. Iya utai nya tadi lama nya udah nyutai ka tiga hari ke udah nya. Periuk nya lalu bedau da basu sida iya lalu dilengka ke semak tiang para ba dapur dia. Nyadi nya tadi kena sida iya manduk perut babi ku jerita. Perut babi nya tadi laban ke nyu tiga hari udah deh tang nyu bepupuk perut babi nya. Ukai ne semina barik nya nyu jai nya. Nyu bau masam kuah perut babi nya tadi. Orang ke bejalai majak meh orang bejalai mansang ke setak ti. Sida iya nyu enda beduli ke tudah iging ke luput nya tadi. Meda kuah perut babi nya bangat udah jai amat dia dinyau ngenung tudah bini iging. Kati ku aku nanyah mua laki ku nya ngena kuah perut babi nya. Hii tai bangat ngemah nya. Pia ku ati bini Ging ka bebuya lemau iya nya tadi nanggung periuk nya bai keruai. Ka pa lemau orang udah ngasuh dah. Nya nya alai penemu kita pan agi mega belala ditu neh. Tan nadai ku enggau kitai ninga ka nama meh penyadi tu udah Ging tu. Ti orang panggau niki ba rumah kitai enda tau nadai tai ke nyelai nyadi. Laban ne mayuh kitai mensia nguji diri nya ka begulai ka bebuti betundi enggau orang panggau meh nya ku jaku. Orang nya sigi ne ulih peda kitai enti kitai nya enda ditulung enda dipandung sida iya. Baka ni kati deka meda sida iya enda bulih tang majak ga sekeda bala kitai menua nya tadi. Ingat kita ba siti cherita suba indu ke benama Sato ya ku iya nya tadi ka betundi ngurah panggau meh nya. Temu panda seketak udah nya nih indi nama tenyu luput tudah Sato suba. Ingat kita ba cherita Bujang Lembau uhh ba cherita Bujang Lembau nya aku bisi nusi nya ngagai kita suba. Ok nangka tu dulu kitai tusun ti ke seratus. 48 tu neh. Ya udah tu kitai ninga ka baka ni ku gaya tudah iging nya tadi ba tusun ti ke 149 nangkan ke tu. Ya mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu. rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.